isi whaiwheau e whakasa. O atu ia tia ua fiu. Ia na awe leo tosi whatu am whai no. A whaiwheau. E lea kakau o ngā kawhia. O la tau leo atu i o. E wha Amioleaga tangata o le tātou atunuu Amioleaga. Malo whaftai lau o fionga i le a foi le. Tai lo i tuhai malia lava lau fionga le sui pale mia sa i tau. Ia malia lau o fionga le tai o le tuangai. Ia ona o tātou wha mau ngā fontanga i hensat. Anga le mau atu sa e sauno anga whapea ona o visa o whaiwhea o e anga i New Zealand. Ia ona o tātou tangata Amioleaga. Fautua ina le wha mau ngā le ofisa ina ia tu ese le vaenga o le saunoanga. Ma le nganga whaloalo. E wha mio le leina. Ia tātou whanau e wha le kongu le lako a mio. Le akau ke vai aku me le kupu fo isi e kaku whangau. Wa a fia i mei o kengi. A o le taumawhainga a e kalesia e ave lotu. Tasi nā mea tau te. Ia, lewa mau atu. Lau whionga sui pale mia, o le visa lava le u iei whau la vea i e wha. Ia, se isau no ia lau whionga sui pale mia. Awa leo le mea tatau pole ai. Nei tala ole le pale mene. I le se ese o whau inga ina upu. Ai la whaina lau whionga.